Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aññí óilde Muhámmad Rofik Arkani. Aññí aziya onorár muúntu házir óiyi dé Real Voice of Arkanor fokkóttu. Aziya kessú onorár muúntu éilla dec-bidecór añára Ruháingga ókkolór éilla noya noya tonzím baindá hoódde, iínoré edde ar kessú tonzím íbar enzam lagaiyóre kessú hotá hoódde yót ókkolór, ar éilla dec-bidecóttu becá-becí báiyain ókkolé éilla kuaccán gorí aiyér dé, éilla kessú hotá loiyóre onorár muúntu. Foóila cúrur súal óibou dé, onorá tonzím zibá baindó hoór, ibár agottú uggúa onoráttu tonzim accíl dé, ibár mamala keén óiye dé, foóila cúrur mazé koumoré yián buz diya foribóu. Onorá tonzimor mazé éilla fúra Ruháinggar hók asé dé yián murubbi ókkolé añáráre hoiyé dé becá-becí asé. Onorá Ruháingga ókkolór thiañ foicá, dóon combot, iín loiyóre Ruháinggar éilla zedún néki has harbaror mazé thiañ foicá diyóre Arkánor mozolum Ruháingga báiyaindór nizor ráitoré loi fare fán gorí modot gorí zaibólla koume onoráre becá-becí thiañ ókkol diíl. Ar onorá tonzím íba báñgiyoré ehón areggúa tonzím ibá kiyólla baindó dé, ar tonzím ubár mazé accíl dé éillar mazé ki óil dé, koumoré agottú yiánor ísaf diya foribóu hoóiyoré Ruháingga mozolum báiyain ókkolé fusár gorér. Dui lombóror súal óibou dé, onorá ze ekkán néki 13 tarikór esthétmentor mazé hoiyó dé asé, yíanor mazé becá-becí hotá ókkol faa giyé dé, Arkán Armi AA bagi zibá asé, íbaye añára Ruháingga ókkolóre Arkanottú mari dóri duñrai diyóre, yárbaade asé dé Ruháingga ókkolóre mari tariyóre sunsái gorí gorí éilla nizor maa bóinain ókkolóre reép askar éilla thiañ gunári louwa has harbar gorédde becá-becí hóbor fai baade yó onorá AA bagi íbar lóiyoré miliyóre ham goríba hoódde hotá yián onorá hoónnan bicí golti hoóiyoré manúic ókkolé hoói aiyér. Tin nombóror hotá óilde, onorá zibá néki tonzím baindó, ibár mazé hozon manúic asé dé, ar hon manúice hon hammán goríbou dé, halloi halloi boiçók goríbou dé, añárár eçé Bangladecór duwá bái asé dé iín ki kempót táke náki kempór baáire, ar ítara koumor loiyóre foriso óiye dé éilla honó asé né, ar óibou dé asé né, eilla goríyoré muk zubani dibollá bóliyoré rikuwás gorá zar. Tin nombóror súal óilde, onorá zibá néki Ruháingga armi ókkol, ziín néki sairgúa yáto fañssúa tonzim asé dé, ítarar lóiyoré rilét asó né nái, yián ekká gorí koume zainto saár. Kiyólla eén hoódde óile, ehón Arkanor mazé Arkán Ruháingga Salvation Army ibáye zaga bozaga becá-becí zuddó hámela ókkol gorédde bidhiyur maiddóme. Ítara sócal midhiyar mazé edinná zedin 13 taríkkor din Ustad Háled, Commander in Chief, ibáye bidhiyu banaiyóre onorá beggúnoré eilla ekkán esthétment neelai diyé, zeéilla néki Arkán Ruháingga Salvation Army ibáye Mok bagir loiyóre zuddó hámela gorí zaibou hoiyóre, konthiniyu solai zaibou hoói, éçe fúañti no aró hodún hotá hoiyé dé, Mogóre úñciyari diyé dé, tuáñra tokka tokka moródde, moraódde nonizogói, añára tuáñráre endilla gorí gorí zaga bozaga maridde, tuáñra lac félai zoogói, aró tuáñra éilla kepasíthi daháibar táadde óile añárár muúntu aiccó, zodi tuáñrár bou fuain éilla maa bóinain ókkol rari goittó mon hoódde óile, síñor goittó mon hoódde óile, añárár lói mukabela goríbolla aiccó. Añára zibon bór Arkanottú larái nogoríyoré Arkan eridi nozaiyúmmoi, én hoiyóre fura wálore zanai diyé dé asé. Añár 4 lombóror súal óibodé, Arkan Rohingya Salvation Army baade yó ARSA, ARA, ARO, Islami Mahaz, iínou Arkanor mazé ehón láicci góille dé éilla hóbor faa giyé. Ar hottí uggúa manúicor zubanor mazé éndilla óiye dé, larái sára, zuddó sára honódin añárár dec añára loi nofaijjúm, én hoóiyoré becá-becí manúic ókkolór mukór mazé óiye. Ar én hoódde óile onorá tomzím zibá goijjó, íbayé ki añárár ziín Ruháingya ármi ókkol asé, iínoré onoráttu modot goríbar, yáto hélp goríbar, yáto ítarallá honókkan mócuwara goríbar asé né nái, asó né nái, yían ekká gorí zanai doonnán bicí beétor óibo. Ar onorá ziín néki éilla fathi bañdíba hoór, iín ehón asórottú óigiyoi goi. Asórottúr mazé dán fuwát dilé dán iín nofúwa. Ótolla bóliyoré ehón onorá ze eggúa prógram gorór, ibár mazé elómdar báiyain ókkolé becá-becí onorár yián súal gorí aiyédde onorá nize hoói farór. Hás gorí aziya añár súal óilde eddúr, onoráttu bídhiyuwa eitará foijjónto foóñse fán cíyar gorí doonór zimma óilde onorár. Ar kessú éilla súala salí gorár mazé kessú búl óiye dé óile onorá fottí ekzonottú mazarát ar ziín néki eçé bútore hotá goli giyói dé óile onorá koménthor mazé tulí dóriba bóli aññí acá gorír. Wassalámu aláikum warahmatulláhi wabarakátuhu.